Mlembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi wati dziko lino likufunika ndalama zokwana 209 billion kwacha kuti lichepetse mavuto omwe adza kamba kangozi zogwa mwadzidzidzi m'madera osiyanasiyana. Saidi alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe banki ya Standard imapereka thandizo la ndalama zokwana 50 million kwacha zothandizira anthu omwe akhudzidwa ndi vuto la kusefukira kwa madzi m'boma la Nkhotakota. Tindiripoteri. Mlembi wa mkulu wa boma Justin Saidi wati boma la Nkhotakota likufunika ndalama zokwana 8.6 billion kwacha kuti zithandizire mavuto omwe adza kamba kusefukira kwa madzi, koma pakadali pano zomwe zapezeka ndi 4.6 billion kwacha. Iwo ati pamene dziko lilupita kukumana ndi mavuto omwe adza kamba kusintha kwa nyengo komanso mavuto ena ogwa mwadzidzidzi, nkofunika kuyika chidwi pa ntchito yochilimika ku mavuto ndi ngozizi. Iwo apempha kampani zomwe sizaboma komanso abale a dziko lino pa chitukuko kuti agwirane dzanja ndi boma poonetsa kuti ntchito zopereka thandizo la chakudya ndi zina zonse zofunika kwa anthu okhudzidwa ndi mavuto komanso ngozizi kudzera mulimi wa mthira komanso wakumadimba pogwiritsa ntchito njira zamakono za ulimi. Kusefukira kwa madzi kwakhuza zinthu zambiri, kwakhuza misewu kuonongeka, kwakhuza nyumba kugwa, kwakhuza ziweto zimene anthu anali nazo mwina kupita ndi madzi, zakudya zimene anali nazo apita ndi madzi, komanso ena minda imene analima mbewu zija zakokoloka ayenekanso kulimanso. Choncho ndalama izi zipita m'magawo ngati amene unkuona kuti anthuwa akhale othandizika, anthuwa akhale ngati ndi adzathu a Malawi, ndipo kukoma kwa dzikoli nawonso akuone. Chifukwa chake tikuthokoza kwambiri a Standard Bank chifukwa chotipasa 50 million Malawi kwacha, komanso kupemphanso ena akufuna kwabwino kuti abwere poyera kuzatithandiza chifukwa zofunikira ndi zambiri pa moyo wa anthu amene amakhala kuti aphinjika ndi nkhani ngati ya kusefukira kwa madzi. Malinga ndi mapulani amene tinapanga ndi a Nkhotakota District Council pamodzi ndi a Dodma mafuna pafupi 8 billion Malawi kwacha, ndipo zina zapezeka ngati panopo zatsalira mwina ndi 4 billion. Koma ndikubweranso kwa Standard Bank tikuona kuti zikutiyendera mwinanso tifika kuti vuto lililonse tathana nalo. Koma tikaona dziko lonse mapulani analipo ndoti ndalama sachepere 209 billion Malawi kwacha zimene zingafunike ncholinga choti kulikonse umene ungagwe vuto tizikhala kuti tafikako tawathandiza anthu ndipo zonse zikuyenda bwino. Mawu ake mkulu wa banki ya Standard Philip Madinga ati mavuto omwe adza kamba kakusefukira kwa madzi ndi chenjezo kuti dziko lino lidzikhala ndi zothekera kuti lidzichilimika komanso lokonzeka ngakhale ngozi zogwa mwadzidzidzi zisanachitike. Iwo ati thandizo lomwe apereka likuthandiza boma kupereka zinthu zofunikira kwa anthu omwe akhudzidwa ndi vuto la kusefukira kwa madzi m'boma la Nkhotakota. Kuti tisamangozizimuka kaya ndi boma kaya ndi fair private sector amene timapanga za mabizinesi, tikuyenera kuyang'ana njira zatsopano kuti kodi mavuto adzidzidzi amene wawa asanagwe tingapangepo chani. Nchifukwa chake ifeyo ndi pamodzi ndi World Vision International tagwirana manja ku mgwirizano omwe ndi wa zaka zitatu I think omwe tikufuna tikutcha kuti mtengo wanga. Project imene iyi tifuna tidzala mitengo. Tidzala mitengo ndi yakuno ya kulilongwe. Koma tikufuna titapeza mapatena ena kuti atijoine kuti tithandize kudzala mitengo. The my initiatives amene toyena kuti tikhale nawo titha olo ma disaster amene amapezeka ngozi kuchitika ngati Nkhotakota titha kuzipewa tizipanga zinthu mo panga plan in advance kuti ma disaster amene asamachitike. Ndi wapempha Malawi, ndi wapempha boma kupyolera mwa chief secretary ndi administration yathu yanyuwani akudodima ndazinzanga onse amene aku private sector kuti tigwirane manja kuti tizipewa ngozi ngati zimene zizichitikazi. Bungwe la World Vision International ndilomwe ligwira ntchito yopereka thandizoli pamodzi ndi nthambi yoona za mavuto ogwa mwadzidzidzi ya Department of Disaster Management Affairs Dodma m'boma la Nkhotakota. Charles Magombo ndi mkulu woyang'anira ntchito ku World Vision International ndipo ati anthu m'boma la Nkhotakota akufunika thandizo lochuluka. Monga ifa World Vision ndi experience yaikulu kwambiri pa ntchito imene iyi ndiye kuti timu yathu pa ground ikhala ikuunikira kuti ikaone kuti anthu amene ali okhudzidwa ali kwenikweni pa Chingereza amati most vulnerable people ndi amene athandizidwe ndi chithandizo chimene chichi makamaka ma food items komanso ma non food items ngati mwina mbale ziwiya ndi zina zotero malinga ndi mmene plan yathu ingapangire kuti
kuyambira pa 22 December 2025 mvula yochuluka yakhala ikugwa madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo boma la Nkhotakota. Izi zinachititsa kuti madzi asefukire m'bomali mabanja 10,912 momwe muli anthu 49,104 ndi omwe akhudzidwa ndi vutoli. Misewu, sukulu komanso zipangizo za madzi zawonongeka zomwe zasokoneza ntchito yopereka thandizo. Mwayimtumodzi MBC Lilongwe. Bungwe la Mera lavomereza kuti bungwe logulitsa magetsi la Eskom likweze magetsi ndi 12 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Malinga ndi adindo kukwezako kuchokera pa ndondomeko yokwezera magetsi ndi 50% yomwe adayivomereza mu chaka cha 2023. Zambiri mulipotiri. Malinga ndi chikalata chomwe alemba akuluakulu a kampani ya Eskom, kukweza magetsiku kunayenera kuchitika mwezi wa Septemba chaka chatha. Poyankhula pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe, a Chinthambi ati kukwezaku kwakhala kukuchitika pang'ono-pang'ono ndipo koyamba kunachitika ndi 18%, kenako 16% mu Februwali chaka chatha. Ndipo 12% yapanoyi ikufikitsa kukweza mu zakazi pa 46%. Chaka chino ndi chachitatu pamene amayenera kuti apatsidwe 12% yawo ngati Eskom. Kampani ya Eskom ikuyembekezeka kutsata ndondomeko zomwe zimayikidwa pa dongosolo la kukweza mitengo ya magetsi, mwazina kupereka malipoti a momwe ntchito zake zikuyendera. Muchikalata chawo akuluakulu a Eskom ati akuyembekeza kuti kukweza magetsiku komwe kwayamba lolemba kuthandiza kuchepetsa mavuto omwe amakumana nawo pofuna kufikira makasitomala awo. Erin Chimoyo, MBC Blantyre. Ndipo bungwe la Mera lafotokoza zifukwa zomwe zachititsa kuti likweze mafuta a galimoto ndi 41 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Mkulu wa bungwe la Mera Adad Chinthambi wanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Trust Office ali ndi ripoti. Kusintha kwa mtengo ogulira mafuta komwe kwachitika usiku wa lolemba kwabwera pamene dziko lino linasiya kugwiritsa ntchito ndondomeko yoyenera ya kakwezedwe ka mtengo wa mafuta mchaka cha 2023. Izi zinachititsa kuti mtengo wa mafuta a galimoto usakwere, zomwenso zakhuza phindu la kampani zoyitanitsa mafuta komanso ndalama zopita ku ntchito zolumikiza magetsi ndinso ntchito zokonza misewu. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Mera Adad Chinthambi ati izi zakhala zikusokoneza ntchito yobweretsa mafuta mdziko muno. Pa nyengo yowawitsa yonena kuti tawononga mafuta ambiri tinafikapo 81 million liters per month. Koma mu kafukufuku wathu magalimoto chiwerengero sichikukwera molingana ndi demand iyi. Koma tikayang'ananso zochitika za maboda town zimaonetsa kuti mafuta athu ambiri amalowaso anthu kugwiritsa ntchito mu maboda town chifukwa kwinako amapeza kuti ndi odula. Si maboda town okhawo, even anzathu oti amabwera kuchokera maiko ena, mwachisanzo kuchokera ku Dar es Salaam katikati mwa maiko ena, amatha kupanga chisankho tikangothira ku Malawi. Ngakhale wayamikira boma poonetsa kuti mitengo ya mafuta a galimoto mdziko muno sikusiyana ndi maiko ena, mkulu wa bungwe la Ekama Betha Chikadza wati kundondozana kwa kukwera mitengo yosiyanasiyana pa nthawi imodzi kutha kusokoneza kayendedwe ka chuma m'manja a dziko lino. Mwina kukweza kutha kupezekabe kuti kukuthandizira kuti mafuta amene amagulitsidwa kunja achepe, komanso kuti mwina ndalama zimene timaononga kugula mafuta zikhale zocheperapo. Mwina chabe vuto ndilongonena kuti mwina nthawi chifukwa chokuti zinthu izi kubwera pakamodzi. Misonkho ndi zina zotero yabwera, mavieti, tikumvanso kuti mwina mafuta kubwera, papanso magetsi akwera, mwina sotimvanso kuti madzi akwera. Kusintha kwa mtengo akagulidwe ka mafuta a galimoto komwe kwabweranso ndi kusintha kwa mtengo wa magetsi kukuyembekezeka kukhuzanso mitengo ya katundu osiyanasiyana pa nsika potsatira kusintha kwa mitengo yakayendedwe. Trust Office, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna yoona zachitetezo cha mdziko Norman Chisale atsindika kuti unduna wawo ulimbana ndi mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu pakati pa anthu ogwira ntchito ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration. Chisale anena izi atayendera ofesi za nthambiyi
ku Lilongwe. Nayo Trinity Kapamtengo ndi nkhani yonse. Kutsatira kuyendera kwawo kwa kumaofesi oona zolowa ndi zotuluka mdziko muno pa 19 January 2026, kwachiwiri kwa nduna yoona za chitetezo cha mdziko Norman Chisale anauza anthu omwe anapereka ndalama zachinyengo kwa ogwira ntchito ku immigration kuti ziphaso zawo zituluka mwansanga. Iwo anapempha anthuwa kuti abweretse umboni oti anaperekadi ndalama kwa maofisala aku nthambi pamodzi ndi mayina omwe analandira ndalamazo. Achisale atsindika kuti aonetsetsa kuti anthuwa apatsidwe ndalama zonse zomwe anaperekazo malingana ndi umboni omwe apereke. Iwo atsindikanso kuti anthuwa apite ku maofesi kwawo oona za chitetezo ku Capitol Hill ku Lilongwe lachinayi kuti akatenge ziphaso zawo zomwe akunena kuti pakali pano akuzilondoloza. Mneneri ku nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Joseph Chauwa ati ndunawo upitiriza kugwira ntchito yothetsa katangale poonetsetsa kuti ogwira ntchito m'maofesi aboma akugwira ntchito zawo moyenera. Ifeyo ngati nduna wa chitetezo ya mdziko udindo wathu wina ndionetsetsa kuti ma department aboma nthambi za boma zomwe zili pansi pa ministry pa undinono onsewa ifeyo ngati unduna tizionetsetsa tiziunikira kuti ntchito zawo akugwira bwanji. Ndi ntchito yomwe yamba dzulo achiwiri kwa anthu nathu inali motsata ndondomeko ngati zimenezo kukaona atamva mauthenga ena kukaona kuti kodi zimenezi zikukhala bwanji makamaka ku nthambi yona za anthu olowa ndi kutuluka komwe amapereka mapasipoti. Nde apa patingaone ngati ndi tikulowera kwabwino ngati unduna kuonetsetsa kuti nthambi za boma nthambi zathu zomwe zili pa unduna wathu zikutsatira ndondomeko zothetsa katangale pakagwidwa ntchito kawo. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona zolowa ndi zotuluka mdziko muno Afrecha Nyilenda ayamikira zomwe achita ndunayi ponena kuti ntchitoyi yawasonyeza mmene katangale akuchitikira ku maofesi awo ndipo aonetsetsa kuti mchitidwewo watha. Ntchito yathu ndikuona anthu olowa ndotuluka nafenso speciality yathu ndimene kumano enawo ndamayatangane zimenezo mmene mujaza thinkirina ndaza athu ICB nawonso ndikutayanganaso mbali yawo kuona kuti no kodapa panali mchitidwe waziphuphu ndawosagwira malingana ndi malamulo mmene amavomera. Ndintonena kuti meeting yabwino kwambiri yatiwaza heads up ifeso at department level itonena kuti yatichitiraso bwino management chifukwa taonanso mwina zina zobisika zomwe mwina sizikanatha kutifikira direct komano zimenezo zafika kwa ife chifukwa cha incident imodzi yomwe inapita direct kwa nduna athu. Poyankhulapo mmodzi mwa anthu omwe anakumana ndi ndunayi kuti atule madandaulo awo Alozilin Moyo ayamikira zomwe yachita ndunayi potsindika kuti ziwathandiza anthu ambiri omwe amavutika pofuna kupeza ziphaso zoyendera. Nende ndisaname ndilosangalala kwambiri mwina solo mukundiona kuti ndichisangalala kwambiri ife onena kuti ndimaluza transport kubwera kuno munthu oti ndimachokera usalimeti pamene ababa definitely ndeko nditani ndithandizidwa ndiponso kuthandiza ndithandizidwa ine tithandizira anthu ena onena kuti mwina ena amene sanabwere athandizidwa so nawo ndiponso anthu ambiri ndekuti zakhaliramu ngati amabera anthu ndeti kubera kutani kutha ifuna zikhala ndi mantha onena kuti mapeto ake atitani atifufuza. Unduna yoona za chitetezo watsindika kuti sulekerera mchitidwe uliwonse wakatangale ku nthambi zonse za boma. Ntchito yopanga passport yomwe akuti imatha miyezi yochepa chabe nthawi zina ikumatha kufika chaka chimodzi kapena kupitirirapo pomwe ogwira ntchito ena ku nthambi amachita zakatangale kuti apereke ziphasozi. Trinity Kapamtengo, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mawu nomwe ndine Austin Kachipeya. Bwanji tionenso mito yake.